ក្នុងគ្រួសារមួយដែលមានបងប្អូនចំនួន8នាក់អ្នកស្រីលៀបដាណេត្រូវបានឪពុកស្លាប់ចោលតាំងពីនាងនៅកុមារភាពមកម្លេះដោយសារតែជីវភាពក្រីក្រដាណេបានបង្ខំចិត្តបោះបង់ចោលការសិក្សាត្រឹមថ្នាក់ទី7ដើម្បីជួយរកប្រាក់ចិញ្ចឹមម្តាយជាស្ត្រីមេម៉ាយជារៀងរាល់ថ្ងៃនាងតែងតែទូមកជួដល់លោកនៅតាមចំណតរថយន្តឈ្នួលនៅឯក្រុងកំពង់ធំដែលជាស្រុកកំណើត ចាំមកលោកមជូតាមអ្នកទី4ទីញ៉ាំមកចាខ្ញុំទូលលក់អញ្ចឹងទៅដើម្បីរៀនផងយកលុយនឹងគ្រប់កងការរៀនសូត្រខ្លួនឯងអញ្ចឹងព្រោះតែថាម៉ាក់ខ្ញុំគាត់ក៏ប្រេតនេះដែរខ្ញុំក៏ប្រេតឪពុកដែរហើយតែម៉ាក់ខ្ញុំម៉ាយហើយតែពេលអញ្ចឹងយើងលក់ដើររៀនដើរហើយតែពេលធំមកធំទៅតាក់ពេញពើច្រើនហ្នឹងប្រឡងវាខ្លោមដល់ពេលអញ្ចឹង នៅថ្ងៃចាំបាច់លុយច្រើនដែរក្នុងការរៀនសូត្រតែពេលអញ្ចឹងបខំឲ្យខ្ញុំខ្វះខាតទៅខ្ញុំក៏ឈប់រៀនទៅលោកមជូរនឹងរហូតមកក្រោយរៀបការជាមួយស្វាមីដែលជាមន្ត្រីយោធាអ្នកស្រីដាណេបានផ្លាស់មករស់នៅទីក្រុងភ្នំពេញអំឡុងឆ្នាំ1989ដើម្បីជួយដោះស្រាយជីវភាពគ្រួសារប្រចាំថ្ងៃអ្នកស្រីបានជួលផ្ទះគេមួយកន្លែងស្នាក់នៅនិងអាចដាក់ទូទុយមួយសម្រាប់លោកមជូរនៅមុខផ្ទះជាមួយនឹងដើមទុនត្រឹមតែ1,000,000រ
khai 80 riel tê tu tọc năng tàu chăng ấy quạt do tàu lại phần năng tê nhóm lụ đạt tới nhóm vật địch tư dạng thống quạt cực cực tàm năng đài chăng ấy nó cũng chạy đôi chú buồn hỏi đặc buồn hỏi khỏi mất tiết nhóm lụ đạt chọn chứng năng quạt làng tiệt chà đại xa tay mục rồi bò lụ mà chú này chạy tại cả cóp tổ tụ bàn ca quam trùa chân làng bì mùi thường ngày tôi mùi thường ngày អ្នកស្រីអាចមានលទ្ធភាពសន្សំប្រាក់ពេញផ្ទះបានមួយកន្លែងដែលនៅមិនឆ្ងាយប៉ុន្មានពីទីតាំងដែលគាត់ធ្លាប់ជួលផ្ទះគេស្នាក់នៅនោះហើយបច្ចុប្បន្នអ្នកស្រីក៏មានលទ្ធភាពពង្រីកទីតាំងហាងមជូរ160វ៉ាត់ភ្នំកាន់តែធំថែមទៀតនៅកែងផ្លូវមួយកន្លែងខាងជើងវត្តភ្នំទោះបីជាមុខរបរនេះត្រូវបានគេមើលឃើញថាហាក់ដូចជាសាមញ្ញក៏ពិតមែនតែក្នុងមួយថ្ងៃៗអ្នកស្រីដានេអាចលក់មជូរអស់ 7 ថោចចុះតិចតួចនៅក្នុងអំឡុងកូវីដ19នេះអត់ហើយពូពួកឯងដូចថាមុខលបនេះអ្នកគាត់ធម្មតាគាត់ថាមុខលបអញ្ចឹងមើលទៅតូចខ្លាំងហើយខ្លាំងចាក់ស្ដាយខ្ញុំខ្លួនឯងក៏ចឹងដែរពូពេលខ្ញុំធ្លាប់ដែរខ្ញុំលក់មជូរចឹងរហូតមែនតែខ្ញុំធ្លាប់ដូចជាប្រហែលឆ្នាំទី 2 ឡអល្អច្រើនហើយដល់ពេលមកមកចូលលក់វិញខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្មាស់ខ្មាស់អៀនណាយើងអៀនខ្លួនហ្មងអត់ចង់ឲ្យគេឃើញមុខទេហើយអត់ចង់ឲ្យគេដឹងទេតែដល់ពេលអាហ្នឹងយើងអត់ទីចាក់ខ្លួនឯងអត់លើសមត្ថភាពខ្លួនឯងដល់ពេលតែយើងប្រឹងហើយបានជោគជ័យគឺយើងអត់ខ្លាចទេពីថ្ងៃអញ្ចឹងគឺខ្ញុំអត់មានខ្លាចថាខ្មាស់គេទៀតទេអញ្ចឹងមកថាល្បងហ្នឹងតូចមែនតែបងប្អូនលក់ ល្អសម្រាប់ជីវភាពយើងច្រើនហើយអត់មានប៉ះពាល់ខាតបងច្រើនទៀតយើងលក់ធម្មតាអញ្ចឹងណាពូនិយាយថាយើងលក់ទឹកទឹកធម្មតាហើយឲ្យយើងមានការតស៊ូហើយអត់ធ្មត់ហើយនិយាយចាំឲ្យមានភាពស្មោះត្រង់ជាមួយអតិថិជនទៅគឺយើងកើនកើនឯងហ្មងកើនរហូតទៅខ្ញុំញ៉ាំញ៉ាំញ៉ាំតាំងពីគាត់នៅក្មេងរហូតដល់គាត់មានកូនមានគ្រួសារមានអីហើយក៏គាត់នៅតែញ៉ាំអញ្ចឹងខ្ញុំមុខដដែលខ្ញុំ ដែលត្រៃរហូតមកហើយមានតកានទៀតចា៎បច្ចុប្បន្នហាងមជូរ160មុំបីរបស់អ្នកស្រីលៀបដានេត្រូវបានរីកធំធាត់រហូតដល់ជាង20ទីតាំងនៅភ្នំពេញនិងខេត្តមួយចំនួនតាមរយៈការលក់ស្លាកយីហោទោះបីជាមិនមែនជាអ្នកចូលចិត្តហូបមជូរក៏ពិតមែនតែអ្នកស្រីដានេមានសមត្ថភាពនិងចេះច្នៃប្រឌិតមុខរបរលក់មជូររបស់គាត់ឲ្យកាន់តែរីកចម្រើនដូចសព្វថ្ងៃនេះ អត់ទេពូអមែនចូលចិត្តញ៉ាំមជូរណាពូគឺចូលចិត្តលក់មជូរហើយដល់ពេលយើងលក់អញ្ចឹងយើងមានការតាំងចិត្តខ្ពស់ថាលបនឹងដែលខ្ញុំឆ្លាញ់ណាតាំងចិត្តខ្ញុំគឺខ្លាំងហើយគឺកាក់ទៅហត់ទេព្រោះខ្ញុំឆ្លាញ់ខ្លាំងលក់លបនឹងពួកឯងយើងឆ្លាញ់ខ្លាំងដោយសារយើងមានចំណេះហ្នឹងណាពូបើមិនយើងអត់មានចំណេះខាងហ្នឹងគឺយើងអត់ឆ្លាញ់ទេគឺរកផ្ដោតខ្លាំងហ្នឹងហើយការតស៊ូរបស់យើងគឺ មានកម្លាំងចិត្តធំហ្មងព្រោះដោយសារមុខរបរដែលយើងឆ្លាញ់អញ្ចឹងណាពូហើយអាចបាយប្រិតយើងក៏មានកម្រិតតាមនឹងដែរពួកឯងដោយសារពេលខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងក៏ឆ្លាញ់ហើយការឆ្លាញ់ប្រិតការតស៊ូគឺអត់ចេះបាត់បង់អត់ចេះមិនមែនថាកំណត់តែប៉ុណ្ណឹងគឺអភិវឌ្ឍទៅមុខរហូតបើត្រឡប់ទៅក្រោយតែកាលពីអ្នកស្រីធ្លាប់តែទូមកជួលក់នៅក្មេងៗតាមបេនឡានមាន
nick đây sao mai tha từ ngày mốc nâng lụa một chú nâng đòi miền xã kha đòi miền tiệt tầm trâu ấy chẳng ấy miền miền đây nức hơi cao vì nông bạn rửa con đời tha lụa lụa ở đây rồi một ngày đồng bảy bàn cầm rai một tịnh tuổi đồng bảy chài một ngày nhưng mà ủa ta nức hơi từ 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 sụp mấy giờ ta chọn miền nức hơi đây sao mai tha thống đọc con này để ăn miền để ủa ấy nực hơn thà khuôn ai thằng họ miền ấy lộn lăng bằng khu lụa đồ bàn đặt đầm bay do bạn thì tôi đầm bay ở chu thiệt thu thiệt là chẳng nói cố công việc chẳng cả của ấy thì việc dừng hoàn hạn chẳng dừng lụa đầm bay cực công tình hộ tình ấy ở của ta đi thăm mà ra thì ở miền cực thà bàn phần này hiện hai nhóm hiện tại đây từ mấy tháng nhóm đồng lượng te khuôn ai nâng tinh thông ấy ở tiền chẳng ấy từ tăng to khi còn chẳng cứ là ai miền cái đây máy thông đó bất là ngày tái như cái tất cả mà cái tất cả mong ôn quật cái tất còn thổ tới ở trình độ như ai bàn phần năng hay ca trình truyền cái cổ xa đài chẳng ấy mắc ôn Nhà xảy đàn ế đi dây tiết thá, ạ chì vừa cầm hàng lụng một chú rồi bỏ quật. Đã trâu ban bằng cát lăng nâng châu bình chi cầm sức bà nhà bà mạng đọc chân nằm bọn ní. Cứ ban chui bà đo ca nghề chỉ trán đo bộ rốt khám ái đàn nẹ khlác thlop tới thôi dùm nạ sốc tâu krau bà tế. Ôi bụ kê mộc chạp bà rõm ca nghề khăn bà tế vệnh. Mà dàng tiết nhà xảy như dây thá, bà đập phòl đài lụa sọt ngay cứ sọt sân chìa bà đập phòl phai chơ rồi bỏ khám ái đã làm đọc bàn. Một lực nâng sức cả con thông mùi xuống ai này tại quán cáp thì muốn con ở lọt được thời gian nơi thay nơi ấy chẳng á nơi xài xài được chứ nơi bài tay nơi thay nơi ấy chẳng tới tái ở lỡ nhóm do phụ quật mà nơi chung bùi đằng ơn đằng này của đời xa ở quát sức tên nhạc nơi sập cho bùi nhóm mây chẳng á hẹt mùi khi niên chẳng do phụ quật mà nơi chung bùi nó ban chui xong nhạc phụ quật tròn Bà tu bay trên nâu bên này ạ chì vừa cảm lúc mà chú rồi bọn này xảy đàn đế đi chùm ràn cỡ đói Tại mình miễn này tha mục rồi bỏ nít chế tè đầm nà ca rồi luôn rồi hốt mốc tiền sông nổ lời. Nè xảy đàn này có thật lọc ác mục rồi bỏ nít ở mùa dạ đá đòi xa tè bà nhà mùa chùm nguồn. Dạ tên này đưa nhầm dạy chân á, ở chùa bà nhà hát, lập quyết để nhầm chùa tè kê tập bân đằng này. Ủa đời xa mục rồi bỏ tội tạng chân cứ ấp nhị ấp bà vã hướng tha ở thông đồng á việc về việc khác bằng ấy rồi gọi ấy ấp liên tìm. Ủa đời tha bà vã được tinh kết. Đặc biệt là những chùa tết kế, ả rõm đã dùng hợp kịch thà, thì yêu nó không đầy cho rằng hai bữa chân chư ở một chắc tê, quạt chụp tù áo ta nhóm ở miền tư tăng á, để ở chùa tầng nghề sửa sổ ngồi chứ không nó cũng có vạch hắn cho tôi rằng ta ở cả đó sẽ ấy, có bàn sửa bình đài đại xa ở bọn ông quạt cầu ảnh chân ở nhóm tổ bố nó chưa chắc quạt hay những con thèm ở quạt được chân nằm chưa chuẩn chân nằm chạc nằm trong khỏi để quạt làm lại hoang hết nhóm liên mặt được thiệt thà nàng à chỗ tế bàn thuần ai chân nhóm thời con không quạt con thẻ mà chân nằm chân mà chân nằm nó dạc về nhóm hộ tế bàn nhóm thơ tay con hay bay khai để nhóm tục chào bay khai cho nhạc đặt lại ở nhiều màu qua tỷ tăng thứ mấy cứ phiêu màu bàn tay sập hiện rồi nhiều đăng tròn đặc biệt chẳng tôi bảo hiểm khay luôn ai bài tăng đều tỷ tăng chẳng tiếp nhiều ở ắt co là ấy chẳng tay dương thở tờ ca kì hối được ắt à cha nói chưa ta họ thì là hố đó cứ ắt à chỉ thở tờ ta thêm mất dương thở hố đó mà ngày ấy đặc biệt ấy có hay tỷ tăng to hơn về ít sang bài dương to mỏ là bò nắng chẳng dương thở liền tỷ tăng chỉ mặc lót sẹp ở nhiều đăng មានអាយុ48ឆ្នាំបច្ចុប្បន្នអ្នកស្រីដានេមានកូន3នាក់ក្នុងគ្រួសារដែលមានស្វាមីជាមន្ត្រីយោធាទើបថ្ងៃខាងមុខអ្នកស្រីនៅតែចង់រក្សាមុខរបរនេះតកូនចៅទៅទៀតបើទោះបីជាកូនរបស់គាត់ហាក់ដូចជាមិនសូវចូលចិត្តមុខរបរនេះក៏ដោយខ្ញុំអត់អាចបងចោលទេលោកម្ចូលហ្នឹងតែខ្ញុំត្រូវលក់រហូតតកូនតចៅហ្មងតែអត់អាចលះបងចោលទៅហើយផ្សេងទេគាត់ថាបើយើងមុខរបរផ្សេងយើងអាចមកគ្រប់គ្នាចឹងណាពូ Thì dương miền cao chi ấy xin chẳng tới dương mau cuộc chỉ mùi trực cam dương họ ngay còn đại Nhưng có bà đam đo bọn phụ ồn để thay quật cho ngồi chi lụ một chú đuổi chẳng hết Không không ai không yên ấy Hai mục là bỏ nâng tàu tay dương nghi sửa nó khỏi tí nhạc chế hạ to đi nhóm chẳng hạt Ất chế hiển ban phung tua Nhạc chế hạ to tóc và lụ bán Nhạc hiển ban trầm này nâng tích tuyết cơ lụ bán đai mục là bỏ nâng Ất tầm hở tháng ấy chọn phía xa ấy ở đây còn tha về hiện hot một bọn này từ hiện hot khang năng dương ở ra đại cầm lăng hay năng ở nhà dương khang chẳng hạn á tại bọn tam sa khác bắt nghi sửa mỏng nghi sửa ta
còn ắt ba kịch tháng sai bình đất bà là ấy tiết hai mươi tệ bật nhóm nhưng thời kịch là hột tha thời tha dương này ấy để tham mây là hột cái nó tu nhưng ắt ắt hơi dài dài này hôm nay tại tôi tăng để nhóm độ to tia mui lắm còn là nhóm đố bị bị chán nhóm đồ bị đã bị bị chán nhóm đồ nhóm ắt ắt tha ao nơi cái đại ba đấy cô của ấy dương thời thư mất ắt khai nền ắt nhiều quá khai là hột đấy đâu tới lụa một cái nhưng mà chúng hiên với nó lụa của ấy để xa nhưng chơi được chân này chắc nó cũng lụa ấy thằng cả thay mà hột chẳng bóng ôn ở trong hồ si ấy muối nhưng thời miền phía mặt trăng thì bởi tích chân dương ấy ấy khẳng hay dương to su ấy ấy ở lọt nông ca để dương lụa nắng dương cùng thay lụa tầm mặt chạp trong lụa tắm mập lên thì đã bị lụa ấy hot dương chạp nơi này cùng mặt sọ chúng dân thời to su ở một ở khang ở cổ trên này được ở bán trải chúng dân là chuột chuột.